Ӕмӕ та азӕлыд сӕ рӕсугъд зард. Дыккӕгӕм ӕппӕтадӕмон кавказаг фестиваль «Мариинский» Дзӕуджыхъӕуы фӕлгӕты Мариинаг театры зарӕггӕнджыты къорд азарыд адӕмон ӕмӕ уырыссаг классикӕйы зарджытӕ. Сӕ репертуар у тынг хъӕздыг. Зарӕггӕнджыты къорды сӕйраг хормейстер Андрей Петренко куыд загъта, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ ирон адӕмон зарӕг дӕр сӕ репертуары фӕзына. Арфӕйы ныхӕстӕ ракодта республикӕйы цӕрджытӕн, ахӕм фестиваль нӕ республикӕйы арӕзт кӕй ӕрцӕуы, уый фӕдыл. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Андрей Петренко Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты колледжы иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ лӕвӕрдта дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Гергиты Ларисӕйы хъӕппӕрисӕй-иу ӕрбамбӕлд Цӕгат Ирыстонмӕ. Фӕсивӕдимӕ кодта ӕргом ныхас. Фидӕны хормейстерты фӕлтӕрддзинадӕн ахӕм фембӕлдтӕ сты стыр пайда. Замечательный зал, очень хорошая акустика. Тынг рӕсугъд зал, уӕдӕ дзы акустикӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд. Тынг ӕхсызгон мын у Цӕгат Ирыстоны филармонийы ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ кӕй цӕуы, уӕлдайдӕр та ахӕм фестиваль. Алы горӕтӕн йӕ бон нӕу ахӕм бӕстыхайы раппӕлын.